Амилициа аусзуҩцәа рзанааҭтә мшныҳәа иазку агәырӷьаратә еилатәара аартуа еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Рауль Зыхәба. Иазгәеиҭеит, амилициа аусзуҩцәа рзанааҭ имариамкәа ишыруаку. Шәара иахьеи уахеи ҳауаажәлар рзинқәа рыхьчареи ацәгьоурақәа рыԥырҟәҟәаареи шәнапы рылакуп. Уи зегьы ҭакԥхықәрала шәшазнеиуа агәра аагоит, иҳәеит Рауль Зыхәба. Анаҩс дықәгылеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр, аветеранцәа рхеилак ахантәаҩы Владимир Џьынџьал. Иара иҳәеит, Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан аԥсуа милициа аусзуҩцәа маҷымкәа аԥсадгьыл ахьчара рхы шақәырҵаз, урҭ ргәымшәареи рфырхаҵареи аҭоурых иазынхоит ҳәа азгәеиҭеит иара. Аамҭа цонаҵы есааира аҽаԥсахуан амилициа аструктура, аусура аформақәеи аметодқәеи, аха ианакәызаалак урҭ русура хада зызкыз ацәгьоурақәа рҿагылара акәын. Иҟан даараӡа иуадаҩыз аамҭа бааԥсқәа, уи 30-и 40-и ирыбжьаркыз ашықәсқәа ракәын, шаҟаҩ усҟан харада ахарара нырҵаны амилициа усзуҩцәа ырздаз. Аха изаҟаразаалак урҭ ахҭысқәа ирылымшеит аԥсуа жәлар шамхнышгылартә рыҟаҵара. Урҭ еиҳагьы иӡдрыжәит, еиланарҵәеит ҳауаажәлар. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба амилициа аусзуҩцәа рзанааҭтә мшныҳәа рыдныҳәало иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра аргылараҿы дара иааныркыло аҭыԥ шаҳараку. Атәыла анапхгара аганахьала еснагь ацхыраара ахьышәҭаху ҳшәыдгылаҩцәоуп, иҳәеит иара. Даара имариаӡам ари аструктура аусура, избан акәзар, аҳәынҭқарра аҭагылазаашьоума, иара ҳарҭ иахьа имҩаԥысуа аусқәа рҿы шәарҭ иаашәырԥшуа агәымшәара агәра снаргоит, аҳәынҭқаррагьы уаҩҵас ашьақәгылара шаиоуа, зегь рыла аҳәынҭқарра аҟны шәарҭгьы шәызҿу аус аҟны ацхыраара шшәырҭо. Иахьа уажәраанӡа абраҟа шәызлацәажәоз ауааԥсыра зыхьӡ шәҳәаз, аибашьраан шәҩызцәа ишәывагылаз, иҭахаз дыруаӡәкуп. Смыр Витали Хазаратович, егьырҭгьы зегьы рхы ззақәырҵаз абри аҳәынҭқарра ахақәиҭра уаҩҵас иаиоутә еиԥш, уаҩҵас аҭагылазаашьа ҟалартә еиԥш, агәра згоит, абри аус зегьы ҳа ҳазҿу шәарҭ ишәылшоит ҳәа. Агәымшәара иаашәырԥшуа аҳәынҭқарра аргылара алнаршоит. Агәырӷьаратә еилатәараҟны зусураҿы зҽалзкааз амилициа аусзуҩцәа чынла ишьҭыхын, иара убасгьы иранашьан амедальқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.